everybody. So today's video is not an exercise, it's just life hack that I got to hear of. So it's how to stop hiccups. Okay, so everybody gets hiccups when you're eating sometimes, maybe just otherwise. So people tell you the usual things: drink water, eat some rice, make a ball of rice, eat that, swallow hard. Anyway, the one thing that has worked for me, it's actually worked wonders, is just put your arms up. Okay, you might be eating, you might be standing, just hold your arms up for a few seconds and it's gone. So try it and let me know if it works for you. It's worked for me every single time. So I'm really interested in knowing how it works for you. So please add it in the comments and let me know. Okay, bye. നമസ്കാരം. ഇന്നത്തെ വീഡിയോ ഒരു എക്സസൈസ് വീഡിയോ അല്ല, ഇത് നിങ്ങളെ സഹായിക്കാൻ പറ്റുന്ന ഒരു പോംവഴി വീഡിയോ ആണ്. ഓക്കെ, സോ എല്ലാവർക്കും കിട്ടും വരുമല്ലോ. അത് സാധാരണ പറയണത് വെള്ളം കുടിക്കുക, ചോറ് ഉരുട്ടി കഴിക്കുക, അങ്ങനെയൊക്കെ പലരും പറയും. ഈയിടെ ഞാൻ കേട്ട ഒരു നല്ലൊരു ഹാക്കാണിത്. വളരെ എളുപ്പത്തിൽ ജസ്റ്റ് എക്കിട്ടം വരുമ്പോൾ കൈ പൊക്കി വെക്കുക, അത്രയേ ഉള്ളൂ. കുറച്ച് സെക്കൻഡിൽ തന്നെ അത് നിർത്തും. അപ്പോൾ ഞാൻ എക്സ്പീരിയൻസ് ചെയ്തുകൊണ്ടാണ് പറയണത്. ഇപ്പോൾ ഞാൻ എപ്പോൾ വന്നാലും ഇങ്ങനെ ചെയ്തിട്ട് ശരിയാക്കും. അപ്പോൾ നിങ്ങൾക്കും അത് ഹെൽപ്ഫുൾ ആവുമെന്ന് വിചാരിക്കുന്നു. അപ്പോൾ കമൻസിൽ പറയൂ ഇത് വർക്ക് ചെയ്തോ ഇല്ലയോ എന്ന്. ഓക്കെ, ബൈ.